Nos ta bai kuminsá nos konferensha di prensa awe. Nos tin Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señora Camelia Römer, i e tema di awe tardi ta Integrated Water Resource Management, maneho di awa. Nos Prome Minister a wòrdu yamá un ratu, e tin un otro un kompromiso ei ku a drenta onverwacht. Nos ta sper'é ainda si e bin kla na tempu, si no mientras tantu ei nos ta hasi e konferensha huntu ku señora Camelia Römer. Nos ta pasa palabra pa Minister Römer. Ja. Masha danki. En berdad manera señor a trece dilanti, Minister President a wòrdu yamá na Gobernador. Nos tur sa ku tin un situashon awor aki kabinete ta dimensionario, dus e proseso di guverneur a start. Anto nos tur por haña nos un tiki onverwacht tin ku bai Gobernador. El a pidi pa diskulp'é, pero si e alkansá e tambe ta bini. Si e yega, e no ta yega den kalidat si di minister president, pero den kalidat di minister di Salubridat i Medio Ambiente, Naturalesa i Medio Ambiente. Dikon nos dos su intenshon ta pa tene un rueda di prensa i pa duna splikashon? Pasobra ya pa basta tempu Mas di nos den nos komunidat ta preokupá pa e maneho di awa. Dikon nos ta preokupá? Pasobra nos tur por a bin konstatá atraves di tempu ku no tin un maneho integral. Tin manehonan riba parti, pero no tin un maneho kaminda tur e diferente partinan dje maneho a bin huntu. Kiko mi ke men? Por ehemplo, komo Minister di Infrastruktura, mi ta responsabel pa hopi parti di e hardware di awa. Mi ta responsabel pa riool ku ta atendé ku awa. Nos ta responsabel pa rooi, rooi ta awa e laman, riool ta awa shushi. E gemalenan tambe, manera nos ta yam'é, ku ta laga nos bisa un tipo manera mulina kaminda e awa ta wòrdu trasplantá di nivel, pero nos ta papiando di awa shushi den e kaso aki. Mi ta responsabel pa. Eigenlijk bo por bisa e henter e maneho ora e awa kai riba Kòrsou, ora nos ta transportá awa shushi i e parti di kosta tambe mi ministerio tin un parti di responsabilidat, por ehemplo di sòru pa nos kosta ta sufisiente fuerte pa nos ta sufisiente defendé kontra problemanan di klima. Anto minister di Salú ta responsabel pa E maneho di e damnan, e damnan i nan konstrukshon ta den e parti di LVV ku ta kai bou di e Minister di Medio Ambiente i Salú. Banda di esei, naturalmente, den nos sistema na e momento aki e awa di bebe di nos ta kai bou di Minister di Finansas dor ku ta Aqualectra ta produsí awa for di awa di laman. Ke men bo ta mira nos tin awa di bebe ku nos ta produsí fe awa laman, nos tin awa di naturalesa di ku ta kai ku nos ta hiba te na e momentunan aki pa un gran parti na laman ku basikamente no ta un bon solushon pero ta asina nos a bin ta atendé meskos ku hopi e parti Di awanan shushi tambe ku aparte di e waterzuiveringsinstallatiesnan ku nos tin, tòg un parti supstansial di nos awanan ta bai laman. Ke men bo por mira ku nos tin un maneho den nos pais fragmentá. Hopi pais di mundu bou di ouspisio di Nashon Uní a bin ta organisá e maneho di awa di un forma integral. I danki Dios nos ta kontentu ku na Kòrsou aki tin un fundashon ku yama tas ku ta preokupá su mes ku maneho di awa huntu ku Bedrijvenplatform Milieu, tambe Kooperativa Banda Bou, nos Universidat Nashonal tur a bin ta preokupá nan mes kon pa nos yega na un maneho kaminda nos ta pone tur e kosnan aki huntu. Anto Manera bo esnan por kòrda, nan a organisá na aprel 2015 un konferensia ku nan a yama Awaseru, Fangue, Almenesé i Usé. Anto nos komo de ministerionan di VVRP i ministerio di GMN, Ke men mi ta papia un ratu pa mi kolega ku nos ta traha den estrecho koperashon ku otro riba e maneho di awa. Nos a tuma e lokualnan a bin dilanti hopi na serio pasobra nos tambe ta di opinion ku nos tera ta bai atras, e ta bira árido, nos tera a bira mas salgá. Nos tin ménos pos ku nos tabata tin, nos tin ménos dam ku nos tabata tin, nos no tin un bon sistema di registrashon di awa, ke men nos manera di tin nos datonan ta hopi defisiente. Anto nos a disidí despues ku nos a haña un bishita di e gruponan pa ban sera man huntu ku nan, anto usando e forsa di e hendenan den nos komunidat i nos propio forsa, ban sera man huntu pa asina yega na un maneho integral. Ke men ban kita ku minister di Salubridat i Naturalesa tin su pida maneho, mi tin mi pida maneho, pero tambe minister di Finansia ku Aqualectra, minister di Asuntunan Sosial pa e hendenan ku no por paga eigenlijk e prijs haltu di e awa ku nos ta bebe akinan, ku ta keda rafiná. Anto nos a disidí di sera e forsanan huntu i a bin ta traha riba un dekreto gubernamental ku pa diferente motibu a resultá un tiki mas difísil pasobra e no ta simplemente formul'é riba papel, pero e mester por funshoná den práktika. Pero fe dia nos a haña e bishita di e fundashon, nos a keda traha paulatinamente den estrecho koperashon ku nan mes i asina nos departamento a sera konosí tambe ku instansianan internashonal ku por yuda nos den e sistema di manehá e awa di un forma integrá. Anto p'esei dia dieseis i di diesshete novèmber próksimo lo tin un training workshop pa e senior E hendenan senior tékniko den e ministerionan, huntu tambe ku manera mi a bisa Fundashon tas, Universidat di Antia, Bedrijvenplatform Milieu, Fundashon di Banda Bou, kaminda e ora di dos dia largu huntu ku e ekspertise di afó lo bai konsentrá den kon nos tin ku atendé e maneho di awa. Ke men e instansha internashonal yama Global Water Partnership, nan ta na Trinidad, nan ta yuda bo eigenlijk pa hinka henter bo sistema den otro. Anto manera mi a purba ilustrá, nos sistema falta un basta dos tres pida kos pasobra nos tin kos pero nan ta fragmentá. Manera Fragmentacion ta cu dam y awa di tera ta seca milieu, pero tera y awa shushi y awa di oppervlak y meteo ta seca mi, pasobra meteo ta esun cu ta vigila kico awanan ta haci, tanto na costa pero tambe di awa seru y kico ta nifica. Kiko klima ta nifiká? Ministerio di Finansas ta sòru pa Aqualectra, Ministerio di SOW ta sòru pa esnan den nos komunidat ku ta mas vulnerabel ku no por paga e awa. Ke men bo ta mira ku no tin un bòdi ku ta koordiná. Siendo ku eigenlijk el a bira tempu pa nos hasié pasobra si nos paga tinu kiko nos ta usa na awa, nos ta usa 35.000 meter kúbiko di awa pa dia pa konsumo doméstiko, ta basta awa. Awaseru ta kai mas o ménos doshen miyon metro kúbiko. Awa resiklá no ta dje hopi, ta 3300 meter kúbliko pa dia. Anto awa di tera, ke men ku nos ta saka fe pos, nos no sa presis ta kuantu pasobra e sistema di manehá awa, e Water Information System, nos no tin'é na e momento aki. Nos sa ku kasi tur kas, nos tin 54.295 kas registrá segun nos senso 2011. Nan ta konektá na e ret di awa potabel. Mas o ménos 516 di e kasnan, mas o ménos 1%, no. Banda di esakinan ku no ta konektá na ret di awa, nos sa ku tin mas o ménos 3000 kas, 5.5%, ku. Ta wòrdu kòrtá for di ret di awa ke men ku tin problema pa por paga e awa desaliná karu ku nos tin. Ke men poniendo tur e esfuersonan aki huntu nos ke ban atendé e kosnan aki pasobra tin eshunan di awa, por ehemplo awa pa mata, awa pa bestia, awa pa agrikultura. Nos tin sekura, periodonan di sekura ku nos no ta bezig ta spar e awanan p'e. Kaminda tin sistemanan di dam, asta dam bou tera ku bo por koutivá e awa pa ora tempu sekura yega bo tin'é. Bieunan ta bisa tra dam warda awa. Anto netamente un ekspreshon ku a lanta for di naturalesa kaminda bo tabata Warda e awa den e tempu di awaseru pa den tempu sekura bo tin e awa. Anto awendia nos ta us'el, nos ke men evita ku bo ta mira un problema ta bin, traha fe djawor riba un manera pa bo por atende ku e problema. Tara dam warda awa. Data ta insuficiente, nos data digitalisá ta insuficiente, nos falta research. Nos policy manera mi a bisa ta hopi segmentá, pero awor aki ku koleganan nos a bin ta traha konhuntamente pa awor si ta introdusí un kordinashon. Legislashon a keda atras. E manera ku nos ta manda awa laman nos tin ku bai stòp kuné, tin kaminda ku nos a stòp kuné kaba ku en bes di ke awa bai laman ta fange. Anto bo ta haña mata, por forma na Caracas Bay, ku ta krese den e área ei, masha bunita bèrdè, anto e awa no ta bai laman, e no ta destruí e koral, e ta keda riba un ostera, e mes ta yuda subi e awa su nivel den bo tera. Nos tin hopi kontaminashon tambe di áreanan kostal, dor ku nos a bini ta laga riolering bai den awa. Dus tur e tipo e kosnan aki nos ta ban nos a bin ta atendé, mi tin ku bisa tin en todo kaso ultimo lunanan hopi bista p'e i di parti di VVRP tambe nos a bisa e tiki tera ku tin ku ta watervanggebied nos no ta bai duna nan pa traha kas pa traha edifisio nan tin ku keda pa e naturalesa keda pa e medio ambiente. Dus esaki ta parti dje programa ku nos a bin ta kana. Por ta bosan ta kòrda ku diesdos di òktober tambe nos tabata den Staten ku netamente a yama nos riba e maneho di awa. E dia ei nan a yama tambe minister di ekonomia ku aunke no direktamente responsabel pa awa pero sin awa no tin ekonomia. Dus den e sentido ei e minister di ekonomia tambe tin un ròl pasobra mester tin awa pa e ekonomia por desaroyá. Mi kier a lag'é te akinan anunsiando pues ku ta bai tin e training workshop aki huntu ku e Global Water Partnership ku nos ta trahando riba e puntonan di deskordinashon ei ku mi a splika pa tin un maneho di awa i mi ta spera ku atraves di boso nos komunidat tambe por komprondé ku awa ta hopi importante. Ke men nos ta pensando tambe riba kosnan konkreto manera oke ban bèk na traha renbak, ban pone ku hende mester pèrmit pa traha pos, ban stòp di traha kasnan den dam, waterwinningsgebied dam. Ke men yega na un reforsamentu di bo kosta. Manera mi ta bayendo Ulanda dia diesnuebe pa un biahe basta kòrtiku. Pero un dje kosnan ku mi ta hasi ta papia ku mi kolega ayanan pasobra mi ke asistensia pa nos ban wak henter e kosta di Kòrsou kon nos tin ku maneh'é den e kambio di klima ku nos tin kaminda awa ta subi. Awor nos por bisa ai si pero awa ta subi pues promé ku aki trinta aña nos no ta den peliger pero nos no mester pensa asina nos tin ku pensa awor aki Kon nos ta sié di moda ku si tin trabounan grandi ku tin ku hasi, por ehemplo kada aña nos ta invertí dies miyon, diesinku aña largu 150 miyon den bo kosta, anto di moda ku na un manera na bon nos por protegé. Ora mi papia di protehá nos kosta, Mi ke men e ora ei ku huntu ku nos ekspertonan, huntu ku ekspertonan hulandes ku ta yuda na New Orleans, ta yuda na Miami, ta yuda na Tennessee, ta yuda na Bangladesh, ta yuda na Dubai, nos tin nan den kas. Anto den kas nos tin ku hasi uso di nan pa nan yuda formulá e mihó maneho pa isla di Kòrsou tambe ta protehá aki ratu ora e awa subi. Den e sentido ei tin eigenlijk tambe na Paris na entre 28 di desèmber, novèmber ku 8 desèmber nei un konferensia internashonal di awa, eigenlijk di medio ambiente, di klima, mi mester bisa mas kompleto. Esei tambe nos a bin ta prepará kaminda issuesnan relevante pa Karibe tambe lo bin dilanti, entre otro esun di kambio di klima i efekto ku esaki tini riba nos kosta i riba nos awanan. Mi kier a duna oportunidat pa preguntanan. Nos ta pasa pa e parti di pregunta. Nos tin dos ronda di pregunta. Mi kier a pidi nos koperashon si pa e promé ronda nos mantené mas tantu posibel riba e tema. Anto den di dos ronda nos tin oportunidat pa hasi preguntanan general. Den e promé ronda i e di dos ronda dos pregunta pa kada medio. Ya nos ta mantené e parti aki un tiki mas balansá. Señor Cooper? No, mi ta ok. Señor Rafaela. Señora, bon tardi. Bon tardi. E maneho di awa, m'a tuma nota ku bèrdat ta hopi importante pa bai asina leu e maneho di awa i ku pasobra e ta e ta e tin ke ber ku hopi asuntu, e tin ke ber ku kalidat di tera, e tin ke ber ku plantashon, krio di bestia, etsetera. I eigenlijk e ta pasa un krus dor di e bobedat di manda awa laman ku ta eigenlijk un kos ridikulo. Tin un tin fe ora ke tin un idea kaba kua ta e areanan kaminda ta kuminsá ku e maneho ei. Señor a menshoná Caracas Bay, pero kon leu ta ku esei kaba? No, Caracas Bay ta un ehèmpel kaminda ku en bes di laga awa bai den laman, DUE a opta pa laga e puipanan di awa limpi, dus kaba den un tereno un tiki mas abou anto planta mata. Dus esei ta un ehèmpel. Lo mi ke sigui mas di e ehèmpel ei. Ke men unu di waterzuivering, awor aki manera bo sa nos a pone bezinkbaknan na Shut, kaminda nos ta e oportunidat tambe pa midi eigenlijk e awa shushinan kimikamente ta kiko tin den nan òf laga di moda ku ora nos drecha Klein Hofje, Klein Hofje ta adekuá pa por atendé ku e awa super shushi nei i stòp di polushoná naturalmente Shut dor di e sistema aki. E ke men eigenlijk e awanan di awaseru loke ku tin ku sosodé ku nan, nan tin ku bai mas tantu posibel dam òf kaba den terenonan kaminda nan ta bai naturalmente bèk den bo tera. No bai over den bo laman. Paso mene bai yam'é eigenlijk ta ta antes nos a hiba mundialmente tipo e maneho nei, pero eigenlijk nan ta kibra bo koral, nan ta desterá bo bo tera, ke men nan ta hasi bo tera árido, bo no por planta bon, plus ta kibra bo koral, bo piskanan ta bai atras, ke men nos bo por bisa atraves di tempu nos a bin bei. Nos ta bai desviá e awa nei mas tantu posibel. Ke men e por nifiká ku ta bin mas dam, en todo kaso e ta nifiká ku awanan lo wòrdu mandá mas den reuso di e awanan. Awanan shushi tambe lo wòrdu mihó prosesá pasobra hopi di nan bo por usa pa motibunan di agrikultura por ehemplo. De eur eigenlijk tene mas tantu awa posibel riba bo mes tera. Anto masha konkreto dor di bini ku e dekreto den kua tur e hendenan aki ta sinta, nan lo mester stipulá kua proyektonan ta bai dilanti. Mene un proyekto ku nan a mustra mi ku ami mes a keda masha m'a gos'é un mundu, pero mi sa ku nan lo pone promé komo tékniko riba lista di prioridat. Pero por ehempel asuntu ku mi ta bisa ku bo ta traha dam bou tera. Ke men bo tin, por ehempel bo tin un voetbalveld, asta na Kòrsou e por ta bèrè bèrè. Kon nan ta hasié? Bou dje vèlt eigenlijk e dam ta den bakinan òf den barinan, anto nan ta Fangu e awinan. Bo por tine den un dam mes. Bo tin un dam, anto bou dje dam bo tin e sistema aki tambe bou dje. Ke men ora e dam e yena, siguientemente e barinan ta yena. Ora imagina bo kuantu tempu mas bo tin awa. Dus awa ta. Algu tékniko, awa tin un parti tambe di konsientisashon. Pasobra hopi awa ku nos ta usa na kas tambe, nos tambe por reusá awa. Si nos kòrda ántes, ami ta kòrda bon bon mi mama, nan tabata laba paña ku e wasmashinnan di di chapaleta asina ei. Anto e awa di hawa nan tabata mand'é mata. Mi ta kere mayoria hende ku Tin mi edat ta kòrda e kos ei ku nos mamanan no tabata laga e awa gewoon bai pèrdí, nan tabata ègt reusá e awa den kurá. Ke men eigenlijk e idea, pa mi purba kontestá bo mas konkreto posibel, e idea ta pa e awanan Wòrdu wantá riba tera mes. Tantu awa shushi no sigui bai laman, anto eigenlijk ta den un awa nos ta landa ku nos no ke sa ta kiko tin den awa ei, si nos no ta drent'é mas. Dus mester limpia awanan pa nan ta limpi, usa nan pa agrikultura, usa nan pa bai tera bèk. Awor tin un planifikashon kaba riba e maneho ku ta bai bini? Sierto parti, wak, e maneho, e problema mayor di e maneho ta ke no ta integral. Ke men, bo no por bisa ku no tin maneho, no, tin maneho pero e manehonan ta na pida, pida, pida. Ke men, bo tin e maneho di DOW. Kiko DOW ta hasi? Pasobra sistema di rooi, sistema di riool, waterzuiveringsinstallaties, dam, ta maneho di awanan ta. Meskos ku Aqualectra ku ta rafiná awa, ta maneho di awa e ta. Pero no a pone e manehonan di awa huntu. Anto esei eigenlijk mayoria pais di mundu a hasié. Ta un 20% di mundu so no hasié ainda, anto nos ta den e 20% robes ei. 80% a integrá tambe. Ta p'esei mi tabata hopi kontentu ku koleganan tantu di naturalesa i medio ambiente, tantu na nivel ministerial pero tambe na nivel di e servidornan públiko, ku tur hende di un manera hopi habrí a bai traha huntu pasobra tin bia mi ta kere un kos ta krese, anto e tempu ta hechu p'e. Anto a komprondé gewoon ku nos no por sigui atendé ku awa asina. Pasobra nos ta atendé eigenlijk hopi malu ku awa. Ta kai masha masha hopi metro kúbiko di awa, anto nos ta laga tur vrum bai laman. Bai ku e tera, mata e koral, anto e tera ta keda seku. Want u noemt een heleboel dingen die gedaan moeten worden. Onder andere wetgeving die achterloopt, coördinerend orgaan, integreren van beleid. Kan dat allemaal gedaan worden in uw demissionaire status? In mijn demissionaire status wel, maar niet in de periode. Misschien moet ik uitleggen wat een demissionair kabinet is. Dat is gewoon een full-fledged kabinet met alle bevoegdheden. Eén ding doet het niet. Het start geen nieuwe beleidsinitiatieven. Maar het regeert normaal door met een normale ministeriële verantwoordelijkheid. Daarom kan bijvoorbeeld de Staten een motie van wantrouwen tegen een minister uit dat kabinet of zelfs tegen het hele kabinet aannemen. Dus een demissionair kabinet is een kabinet die alle bevoegdheden en alle verantwoordelijkheden heeft, maar geen nieuwe beleidsinitiatieven opstart. Het watermanagement is geen nieuwe beleidsinitiatief. Bij mijn aantreden in eind april, 29 april, heb ik al heel vroeg in mei, geloof ik, gezeten, mei of juni, maar ik denk mei zelfs, met TAS en de vertegenwoordigers bijvoorbeeld van bedrijvenplatform, Bandabouw, om juist iets te doen met het watermanagement. En ik ben in de Staten geweest, we hebben al die maanden doorgewerkt, zodat wij nu, 16e en 17e, ook de internationale workshop kunnen hebben met de Global Water Partnership. Dus het is gewoon een lopende zaak, zoals we dat noemen. En het is niet controversieel, want niemand is er tegen dat je doorgaat op watermanagement. Integendeel, als ik me goed kan herinneren, stond zelfs de hele Staten achter het beleid van watermanagement met de TAS en de andere groepen. Over TAS, meneer Don Martina heeft zich daar sterk voor gemaakt. Heeft hij een belangrijke rol gespeeld in dit project? Zeg maar? Zeker weten. Don Martina is een man waar ik veel respect voor heb. Hij is een oud-premier van de Nederlandse Antillen die zich ook altijd heeft ingezet voor het land. En een van zijn hobby's was altijd landbouw, papaya's. En dat heeft hem natuurlijk ook bewogen om zich zorgen te maken om water en de watertoestanden in ons land. En hij is bovendien ingenieur. Dus het is een logische wat in zijn, laat ik zeggen, zorgenveld ligt. En ook bij mij, want ik kom uit een gezin waarbij mijn vader een aantal jaren als, in Nederland zou je zeggen als boer, agrarico, op Scherpenij heeft gewerkt. Misschien dat de ouderen hier dat nog weten. In een coöperatieve waar zij ook landbouw hebben uitgeoefend met dammen, regenbakken. Ik ken dat hele systeem, heb ik van dichtbij en nauw meegewerkt. En ik ging zelfs in de jeep van mijn vader mee groenten verkopen. Dus je kunt gewoon zeggen dat wat dat betreft Don en ik met al de anderen dezelfde bezorgdheid kennen. Dus ik vond het heel fijn dat zo iemand zich wijdt aan dit probleem, omdat hij ook het inzicht heeft wat je kunt doen vanuit de regering. Dus dan combineert hij zijn vakkennis, zijn netwerk wat hij heeft, zijn kennis van openbaar bestuur en dat kunnen wij samenbrengen. Dus ik zou zeker zeggen dat het een rol speelt dat zo'n eminent persoon meewerkt en meedenkt in watermanagement. Di dos ronda di pregunta, anto einan nos por hasi preguntanan general. Señor Cooper? Señor Hart? U bent terug in de politiek, een tijdje weg geweest. Gaat u zich herstellen bij de nieuwe verkiezingen? Als mijn partij me vraagt wel. Ik heb bij, dus voordat ik tot minister werd benoemd, heeft de partij mij gevraagd of ik opensta voor een kandidaatstelling. En ik heb toen gezegd ja, want ik vind dat een minister eigenlijk bereid moet zijn om je werk aan de kiezers voor te leggen. Spreekt u nou als minister, in de wens als minister of in de wens als statenlid? Nee, de vraag was of ik mij verkiesbaar zal stellen. En mijn antwoord is ja, als de partij mij vraagt, dan stel ik mij verkiesbaar. Dan hangt het van de bevolking af natuurlijk, hoeveel stemmen mijn partij krijgt. Als mijn partij stemmen krijgt om deel te nemen of niet deel te nemen. Dus ik ben bereid zowel als bestuurder als als statenlid het land te dienen. Maar ik weet op dit moment nog niet wat de toekomst brengt. Hoe staat het dan met de verjonging binnen de partij? Dan wijs ik niet Met naar de u, maar naar uw verjonging? leider. De verjonging in de partij? Verjonging in de partij is zeker iets wat we aandacht aan besteden. Dus ook in onze verschillende werkgroepen met jongeren. Zodat zij steeds meer in de bestuurlijke en statenplekken kunnen treden. Dus dat is een traject wat normaal doorloopt. Maar waarom is dan de heer Davelaar weer opnieuw lijsttrekker, zo ik heb begrepen? Dat is omdat de partij die keuze heeft gemaakt en die keuze is niet in discussie. Nee, niet voor niet voor een keuze voor jongeren dus? U kunt het interpreteren zoals u wilt. Dat is een want vraag. de nee, daarom zeg ik het. Kijk, een keuze voor jongeren is een keuze om je partij te vernieuwen. Maar keuze voor jongeren kan niet betekenen dat iedereen die boven de 50 is plotsklaps niet meer mee mag doen in de maatschappij. De leeftijd van AOV is naar 65 jaar gevoerd en in Nederland zelfs naar 67 jaar. Dus ik vind dat als wij reëel met elkaar willen praten, dat verjonging samengaat met ervaring. Het is een kwestie van je ervaring overdragen op de jongeren, terwijl de jongeren jou bestuift met de nieuwe ideeën. Het is een wisselwerking. Als iemand jong van de universiteit afkomt, dan komt hij met nieuwe ideeën die jij misschien niet kent en waar je van kunt leren. Anderzijds, jouw ervaring die je hebt, die is ook van waarde. Daarom dat je Hillary Clinton bijvoorbeeld hebt, die nu voor presidentskandidaat gaat. Dus je hebt op het ene moment een Barack Obama die jong is. Op een ander moment heb je een Hillary Clinton die zeker een jaar of 70 is. Een maatschappij die gebalanceerd wil zijn, die gaat niet alleen voor verjonging. Die gaat naar mijn mening voor een balans. Ik heb verschillende groepen in mijn gemeenschap. Hoe ga ik met deze groepen om? Bijvoorbeeld iets waar ik zelf mee bezig ben in het kader van verjonging. Dat ik een aantal jonge professionelen waarvan ik niet weet welke partij ze stemmen. Ik heb ze ook gezegd, ik hoef het niet te weten. Maar ik wil met een team van hun in discussie van wat willen jullie nu eigenlijk? Want je hebt verschillende, laten we zeggen, groepen jongeren. Je hebt bijvoorbeeld de groep jongeren die heel goed is opgeleid, maar die ik niet tegenkom in stichtingen of andere sociale werkzaamheden. Niet omdat zij geen kans krijgen, maar als je ze vraagt, dan zeggen ze: Ik heb geen tijd, ze zijn met andere dingen bezig. En dan wil ik van hun begrijpen: wat is het wat jou bezig houdt? Waarom stap je niet in de politiek? Want in de politiek verjongen, een bestuurder, als we echt een goed land willen hebben met goede bestuurders, dan zullen wij, vind ik, ook niveau van de bestuurders moeten gaan vragen. Wij vinden het normaal dat een civiel technicus heeft gestudeerd. Wij vinden het normaal dat een onderwijzer heeft gestudeerd om onderwijs te kunnen geven. Dat een arts heeft gestudeerd om medicijnen te kunnen praktiseren. Maar we vinden het even zo normaal dat om het land te leiden of om als bestuurder bezig te zijn, dat je geen enkele vak hoeft te kennen. Je hoeft geen enkele school te hebben. En als ik dat naar voren breng, ik weet dat ik nu dat gevolg zal krijgen van ja, maar dat is niet democratisch. Ik denk dat we eens een keer echt met elkaar moeten gaan denken. En daarom, ik verwelkom uw vraag, daarom ga ik er een beetje dieper op in. Verjongen is goed, maar niet verjongen per se simpelweg om te zeggen ik heb verjongd en ik benoem maar iedereen of ze het kunnen of niet. Verjongen met mensen die een goede bodem hebben, die willen leren, die ook van de ervaringen van anderen willen leren. Ouderen die bereid zijn om zichzelf naar achter te halen. En ik denk dat ik dat heel vaak in de jaren heb bewezen, omdat ik in allerlei dingen zoals Kingdom Youth Parliament en zo heb gewerkt om juist kennis over te dragen. Die combinatie, plus met mensen uit diverse sectoren van de maatschappij, diverse type opleiding, dan krijg je een goede evenwicht. Dus voor mij, ook oudere mensen tellen mee. De ervaring is wel degelijk waardevol. Die waardevolle ervaring gecombineerd met het jeugdig enthousiasme en goed opgeleide mensen, dat zal ons land naar voren helpen. Niet alleen oude mensen of alleen jonge mensen of alleen mensen van middelbare leeftijd zoals ik. Want ik ben 56 jaar. Ik denk niet dat ik tot de oude behoor, nog tot de jonge. Ik behoor tot de middelbare leeftijd. Maar u geeft het signaal af, maar de keuze van de heer Davelaar is toch een keuze van, nou, dat hebben we heel vaak gezien, dat is niet een verjongende keuze. Maar we hebben niet gezegd dat verjonging betekent dat de politiek leider 30 moet zijn of 25. Het gaat, nee, het gaat om een combinatie. Als je kijkt, ik heb net Hillary Clinton genoemd. Als je kijkt om je heen, naar de landen om je heen, naar de leeftijden, dan zul je zien dat ze variëren. Maar veel van de leeftijden van mensen die aan het hoofd van een partij staan, die zijn 50 jaar en boven. Enkele partijen hebben mensen die jonger zijn. Dus we zouden daar een lijst van kunnen maken. Het is niet een issue voor verjongen dat de leider 30 moet zijn. Verjonging betekent dat je lijst een combinatie moet hebben waarin ook jongeren naar voren komen. En niet alleen jongeren, vrouwen, mannen, verschillende wijken, verschillende sectoren van je gemeenschap, verschillende niveaus van opleiding. Dat is alles wat je in een lijst moet laten voorkomen. In elk geval in Partido Nacional di Pueblo, waar ik al heel veel jaren bij betrokken ben. Voor de profiel van de lijst, we hebben een profiel van de kandidaten en we hebben een profiel voor de lijst. Voor het profiel van de lijst zoeken we een vertegenwoordiging all-around. Een vertegenwoordiging van mannen en vrouwen. Een vertegenwoordiging uit diverse bevolkingsgroepen. Een vertegenwoordiging van diverse typen opleiden en diverse niveaus. Vertegenwoordiging van diverse leeftijden. Dus wij zoeken een brede doorsnede. En de verjonging houdt in dat je bewust plek maakt, ook voor jongere mensen. Net als je bewust plek maakt voor vrouwen. Uw partij heeft een roerige tijd achter de rug, eigenlijk net. Een nieuw bestuur. U zit hier zelf omdat er een ministerswisseling is geweest. Is de PNP klaar voor verkiezingen? Of zou u liever een coalitie voortzetten met de par? Ja, kijk, eigenlijk zit ik allerlei vragen voor PNP te beantwoorden, maar ik zit niet in bestuur, maar ik zal toch nog even kort een antwoord op geven. Een politieke partij is altijd klaar voor verkiezingen, zeker een partij van 67 jaar. Want het is, je weet in de politiek, wij zeggen altijd, politiek is als een molen. Vandaag ben je hier, morgen ben je daar. Dus je bent altijd klaar. Mensen vragen mij bijvoorbeeld, ja, maar vind je het niet erg, het kabinet is gevallen. Ik zeg, het is deels politiek. Ik heb hier eens een keertje al gezegd, toen, ik weet niet meer wie mij vroeg, ja, maar vind je niet dat ze veel druk op je zetten? Ik zeg, if you can't stand the heat, get out of the kitchen. Politiek, we weten allemaal, en als we de historie van politiek nagaan, dat ongeveer elk 2 jaar een kabinet valt, dan is het logisch dat je weet, als je de functie aanvaardt, dat het kabinet kan vallen. Wie weet, hebben we straks weer een kabinet of morgen, of roepen we volgende week de verkiezingen uit. Maar als een minister, als iemand minister wordt en je kunt er niet tegen dat het kabinet valt of dat jij zelf om een of andere reden zou moeten aftreden, dan moet je echt die functie niet aanvaarden. Want dan heb je niet het karakter om het te kunnen doen. Señora kon señora personalmente i señora su Partido Nacional di Pueblo ta mira e situacion politico cu nos ta den n'e momentonan aki despues cu Doctora Moses a move i pone e gabinete aki cay? Wak, tin dos kos. Mi ke kontestá bo, pero mi ta kontestá tur dos. Un ku bo a puntra anto un ku bo no a puntra. Pa ami, mi ta kere ku e situashon natural e ta trese un instabilidat. Sea ta señora Moses òf ta un otro miembro, e ta bai pa e persona. E ta trese un instabilidat, anto mi ta ripir'é den gobernashon, pasobra masha hopi hende ku nan proyektonan ta kanando, por ehemplo, Nan ta tuma kontakto, anto nan ta puntra bo, Sí, pero mi ta bezig ku tal kos, kon ta bay para ku mi pèrmit? Anto mi tin ku splika nan ku tende e echo ku e kabinete ta dimenshonario, ta p'esei awor i mi a probechá di un dje preguntanan, no ta nifiká ku desishonnan koriente no ta wòrdu tumá. Ke men tur hende por ta masha trankil, tur petishon di vergunning, tur e kosnan ta keda kana normal. Ta solamente inisiativa nobo nos no ta Tuma. Ke men bo no ta bai pensa un kos ku bo ta tin gana di bai hasi, no bo bai hasié. Pero tur kos ku ta kana kaba, ta keda kana gewoon. Pero e ta trese un instabilidat. Komersio ta brek, pasobra bo tini nèt eigenlijk ekonomia a krese 1%, pasobra e ta min kuater, el a bira plus seis, Mas o ménos, laga nos bisa un òf kisas un tiki ménos, pero nèt el a kuminsá lanta kabes. Un gobièrnu kai, e ta trese instabilidat. Un kos ku hopi polítiko nos a gusta tende, komo mandatario tambe bo mester wak hopi kouteloso kiko bo ta bisa, pasobra sierto kos ku bo papia, ku bo por papia ora bo no ta mandatario, eigelijk e ta spanta e hendenan, nan ta brek. Ya, nan ta perde konfiansa, nan ta tin invertí, pero ki ti pasa awor? Ki gobièrnu ta bin? Ta bin elekshon, ta no ta bin elekshon? Ke men, bo tin un efekto general di destabilisashon. Ta p'esei mi ta spera ku hopi lié, laga nos bisa e ronda ku gobernador start, duna un klaridat kiko ta bai sosodé presis pasobra e por duna un trankilidat. E loke ku bo no a puntra, ku en lo generalidat si mi ke bisa ta, ku mi ta haña ku nos pais mester kuminsá purba, dus politikonan, inklusive ami mes ku a step back into politics, mester purba ta mas maduro den atendementu di politika, anto purba keda mas riba issues i menos riba hende. Pasobra ta e tipe kosnan ei ta sigui Come na e comunidad. Si no, cada cos nos ta bay sinta zundra otro en playas di wak, ok, kico e issue ta? Kico e problema ta? Con nos ta soluciona e problema? Anto eigenlijk, segun ami, nos no ta yudando e comunidad. Ke men, ami ta kere kalki kabinete cu kibra pa kalki motibu, Los di ken a stap uit of no, ta trese instabilidat, pero mi ta kere ku politika di Kòrsou mester purba hasi un stap dilanti i bira mas maduro den e loke ke ta hasi. Señora, bo a pone énfasis riba instabilidat. Partido Nashonal ku tur su trayektoria ke tin di tantu aña. Nos nan ta kere e momentu a yega pa nos ban den direkshon di un kambio radikal di nos sistema elektoral? No. Ami ta kere ku kambionan radikal di sistema elektoral mester ta topikonan di profundo estudio, anto no simpelmente pasobra kada be gobièrnu ta kai. Pasobra gobièrnu ta kai i e problemanan ku nos tin segun mi no ta den nos sistema pero den e manera sosiológiko, sikológiko ku nos a bin ta atendé ku otro. Na Kòrsou nos no ta gusta mira hende ta eksitoso. Ta p'esei fe tempu Onakwí el a papia di mentalidat di kangreu. Asina un kos ta kuminsá bai un tiki bon, nos ta kuminsá bringa ku otro. Segun ami, nos problema mayó no ta e sistema konstitushonal polítiko, pero ta e manera komo nos komo hende ta ehersé e polítika. I no polítika so, den tur kos. Bo ta mir'é na universidat, bo ta mir'é na skol, bo ta mir'é na trabou. Nos tin un manera ku nos ta ataká otro. I mi mi por duna bo un ehèmpel ku ta sona ridíkulo, pero tin bia bo tin ku duna un ehèmpel ku tin un tendensia ridíkulo pa hende komprondé. Por ehemplo, si un merikano tabata den klas ku Barack Obama, e ta bisa bo, Ombo, I went to school with the guy, he's the president! E ta kontentu kontentu pa bisa bo e ta na skol ku Barack Obama. Un yu Kòrsou bo sa ke ta bisa, Ai ombo, mi mei a bai skol ku Barack, e ta bin pia abou skol ombo. Ke men e tin ku hal'e abou. E merikano ta bisa bo, Wak kon eksitoso e ta un mucha pueblo el a yega te nan, mi ta great paso mi ta, ami ta great paso mi ta den klas ku e hende great. Esei a tin ku mi splika bo ku e hende great no ta no ta nada. Pa komo den anto segun ami, bo puntra mi sinseramente señor Cuales, ta echt esei ta nos problema. Nos mester purba wak ta dikon nos ta asina ei, anto Kiko nos mester hasi pa kambia koi? Anto kon nos ta rekonsiliá ku otro? Kon nos ta duna otro rèspèt? Meneer awor i ta puntra mi e pregunta di señor Don Martina, dikon mi no por dun'é su merito? Pasobra e ta man, e ta man, e ta un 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 hende demokrata sosial, ami ta un kristian demokrata di Partido Nashonal, pero no tin pakiko ku mi no por duna señor Don Martina e rèspèt ku e meresé, un hòmber ku a traha tantu duru pa himba su pueblo dilanti. Dus ami ta bisa nos mester kuminsá wak mas asina i wak positif. E hòmber ta di un otro partido, pero e hòmber a traha un trabou hecho i derecho pa e pais aki. El a meresé tambe e kaya na su nòmber, anto un ta importá mi ku e tabata di Partido man. Ta mesun kos, Maria ta di mi partido, mi tin enorme respet pa Maria Liberia tambe. Awor lo bo pensa ta paso ta di mi partido? No, mi tin hopi respet pa Don, mi tin hopi respet pa Maria. M'a siña hopi di Maria, m'a siña hopi di Don. Awor, e n'ta kita nada di mi tòg, ku mi ta atmití e kosnan ku m'a siña di kada un di nan. E ta bini, señor Cuales, e ta bini pasobra juist e hobennan ei ku mi ta nos ta papia di dje i preokupá kuné, juist e hobennan ei ta kaba di trese e kambionan. Pasobra ami ta mira ku hopi di e problemanan ku nos tabata tini, nan a superá nan. Hopi komplehonan nan no tin nan. Ke mira ami ta kere ku nan ta hiba nos pais un stap mas dilanti. Ojalá. Sigur sigur. Si. Señora feliz tardi. Señora, na momento cu señora subi e trapi prome bia cu señor Whiteman y otro ministernan, como ex prome minister di Antillas, kico tabata señora su contribucion den e gesprek cu boso tabata tin? Wak, nos no mage drenta nunca e conversacionnan cu gobernador, manera bo sa, ta un prinsipio konstitushonal. Loke mi por bisa si ku djabièrnè ora ku m'a fe mainta ku m'a lanta haña, dus òf lanta un par di ora despues ku m'a komprondé ku señora Moses a retirá su sosten, m'a tuma kontakto ku señor prome minister. Pa mi puntr'é si e sa ku e nos no tin sosten mas pasobra nos tin ku bai entregá retiro. El a bisa mi si el a tuma nota pero e ta komprondé tin algun moveshon polítiko. E ta kuminsá prepará tur kos pero nos duna un tiki espasio na e lidernan polítiko. Esei nos a hasi den wikènt. Mi mes tabata na bários reunion. Eri nos a bin djaluna mainta trempan huntu pa eigenlijk nos entregá nos retiro ora ku nos a komprondé ku guverneur tambe a haña algun señal di e lidernan ku nan ta papiando pa wak ku tòg nan por forma un base di un base mayoritario. Eri nos a bai serka gobernador pa nos tendé tambe anto eri nos a kombiní oke duna un tiki espasio. Dikon mi ta bisa un tiki? Pasobra. E no por dura muchu pasobra konstitushonalmente si bo no tin sosten di un mayoria bo tin ku ba. Bo no tin ku hasi tipo kon e eshu pasobra bo ta bruha un pais. E ora ei nos a keda di warda tres ora asina pa nos wak kon leu e lidernan ta. Ora nos ta tin kontakto ku nan nos a komprende oke duna nan te sinku or. Sinku or nos a komprende ku nan no a yega un bereidwilligheidsverklaring ainda. E ora ei nos a bai. I nos a entregá nos retiro, anto eur ei pa señora gobernador por start su rondanan formal, ku el a start kuné tambe, dus di bai papia ku vicevoorzitter di Raad van Advies, presidente di Staten, lidernan di frakshon, komunidat, etcetera. Señora for di 2010 te ku awor aki Kòrsou a konosé sinku prome minister. Den un Kòrsou nobo supuestamente, señora no ta pensa ku ta mihó Kòrsou a keda manera e tabata ta? No, mi ta kere ku Kòrsou mester mas madures polítiko, anto ku eigenlijk e ta tuma un tiki tempu pa krese. Mi ta kere e proseso di hinka den otro No solamente e organonan politico, pero tambe, por ehemplo, e aparato gubernamental no ta un proceso facil, anto e no a termina. Mi ta kere ke mester wordo hopi bon guia tambe, tanto e parti politico, pero sigur tambe e parti gubernamental, pasobra mi ta ripara ku hopi kaminda eigenlijk e parti di antes nos bisa land ku eiland e no a drenta otro bon. Tin hopi insertidumbre, tin laga nos bisa dokumentonan ku hendenan no sa kon nan tin ku traha òf ki banda nan tin ku kue. Dus mi ta kere ku gewoon mester evaluá un ratu unda nos ta pa nos sigui pa nos yega kaminda nos mester ta. Pero mi ta kere ku eigenlijk un Kòrsou bon goberná por ta un Kòrsou hopi hopi bon. Kòrsou ta un hopi bon pais. Ta nos mester hasi esfuerso pa gui'é bon, anto e hendenan den sektor privá tambe esfuerso riba nan parti. Kòrsou ègt ta un pais bon. Mi tin un tópiko kompletamente diferente. Komo minister di Tráfiko, ta bèrdat ku nan ta sera Brug di Juliana awe tardi entre sinku i shete kompleto? Mi no ta na altura di esei. Mi no ta na altura, lo mi tin ku chèk, pero mi no ta na altura di esei. Pero señora mester ta na altura si ta bèrdat tòg òf no? Si ta bèrdat, eigenlijk mi ta kere ku lo tabata na su lugá pa mi wòrdu informá. Ok. E tabata na na diferente red social y ta un persbericht etcetera etcetera. Mi no. Bon, si ori un persbericht ta sali, ori lo ta asina no. Ami mi por bisa bo, m'a sali realmente di un reunion pa otro, un reunion di lunch bini akinan. Dus eigenlijk mi no sa, pero e por ta muy bien berdad. Ami tin cu check un cos asina, mi por. Oh nee, gewoon e extraña mi pasobra e ta hopi druk den e tempo ei etcetera. Pero bon. Aha, pero nos mester siña asina un momento dado cu nos no por, wak, nos ke bai cielo pero nos no ke muri, no? Ke men, por ehemplo, nos ke pa un cine worde traha na Corsou pero sin niun tiki molester. Nos ke pa cayanan worde drecha sin niun tiki molester. Anto gewoon e coy no ta bai. Si nos ke E nòmber di Kòrsou pa un sini, ami ta bisa si dos ora un brug wòrdu será, no ta sido un problema, pero ami no sa si, mi lo por chèk pa bo. Ya. Señora, abo ta minister president, bo a pasa un periodo prome ke esaki den politica. Ami ta wak politiek hopi negativo ora aki. Mi ta robes, so mi ta hasi pregunta aki na na bo persona pasobra bo a presencia e diferente momento como politico, como gobernante. Mi ta robes si mi bisa mi ta mi ta henter asunto di politica, gobernacion mi ta wak cu ya cu hopi preocupacion y algun biaha cu desaprobacion loke cu ta pasa. Mi ta robes den esey? No, bo no ta robes. Ta p'esei mes mi a bisa ku nos mester bai tin mas madures. Mi ta haña jammer ku eigenlijk laga nos bisa e manera ku e politica ta wòrdu ehersé ta trese tantu kritika hopi bia meresí riba e Eigenlijk un kos ku mester ta un kos noble. Bo bo ta goberná un pais via un sistema demokrátiko, anto eigenlijk nos mester diskutí ku otro riba eshos. Pero a bini un situashon dor pa un gran parti dor di nos mes ku ta den politika di no ta konsentrá riba eshos, di ta zundra otro, di ta yama otro tur sort di kos, ofendé otro. Anto hopi bia e eshu mes ta keda desviá. Ke men, i esei eigenlijk, si mi tin mag e bisa, prensa tambe por yuda dor di ta mas krítiko, pasobra, wak, si bo keda riba un eshu ku un hende, bo bo bis'é, oke, lèf mai ku señora Römer su boka ta grandi, oke, su boka ta grandi, pero mi pregunta ta si meneer no ta di akuerdo ku e ta drecha waigat, Kiko meneer ke hasi ku Waigat? No, pero señora Römer kiko ki. No, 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 oké, señora Römer nos ta papia riba dje. Kiko bo ta hasi ku Waigat? Ke men, ami ta haña eigenlijk prensa tambe por yuda keda riba e esho pasobra ami mes skucha hopi politiko wak ami ergens mi ta den politika ergens un tiki distante pero Mi ta haña hopi bia, ami mes a pensa, ok, they get away with it, pasobra nan no ta kontestá e kos ku bo ta puntra. Anto eigenlijk no ta semper mi por kontestá, pero mi por at least bisa bo, tende, mi no sa e kos, no menos ku awe mi un periodista asina, mi no sa e kos ku bo ta puntra mi, na mi un par di dia mi ta bai chèk'e pa bo. Bo komo nèk un par di dia bo ta yama mi, mi a chèk e kos, so mi por tin tur konosementu parat, pero mi di no de ke ta papia rònt e dje tòg, mi por bisa bo gewoon ku mi no sa. Dus, lamentabelmente bo tin rason, ami ta kere ku nos mester ban aserká politika ku mas seriedat, pasobra e ta hopi importante. Un pais ku ta wòrdu bon goberná, nos por zundra, por ehemplo, un pais manera Hulanda, mi ta kue. Konsientemente komo ehèmpel, i e tin su problemanan, e tin su hendenan korupto, e tin su hendenan fe òrdu, e tin tur kos, pero den gran generalidat e ta wòrdu seriamente goberná. Ke men, ora ku un hende bin ku un idea, nan ta puntr'é, pero kon bo ta ban realis'é? Ta ki fondo bo tin p'e? E ta wòrdu Puntra no critica pa critica, pero puntra pa nan nos bisa saca e berdad, pa saca e realidad di kico ke ta bisa por si of no. Anto aki nan, ya, hopi bia un hende ta keda papia, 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 niun hende no ta haciendo niun pregunta critico riba loke e ta trece. Pero ami, mi ke bisa si acerca cu pa mi no ta, no tin causa perdi. Ami si ta kere ku Kòrsou por bira hopi bon, ami si ta kere ku hopi dje hóbennan ku na mi manera di mira kos di un manera balansá nan mester wòrdu di lòk pa nan tambe bin yuda den polítika, ami si ta kere ku Kòrsou tin un hopi bon futuro si nos tin un tiki seriedat den e kosnan. E chèns mas grandi ku nos ta haña nos un. Whiteman dos of ta bai elekshon? Kua chèns ta mas grandi? Tèst nan leu ku bo. Wak, politika ta hopi fluido, dus nunka bo por bisa A of B, pero laga mi bisa ku mi ta mira posibel si pa yega na un kabinet Whiteman dos. Ke men, mi no ta den un fase ku mi ta bisa, ok, e fase di por yeg'é, A pasa ban elekshon. Mi ta mira ku realmente e intentonan ku ta wòrdu hasí ta serio ku lo por kristalisá den un White Man dos. Mi kier a pasa pa e ultimo pregunta, si no tin mas pregunta pa awe tardi, señor Cuales. Señora, kon bo mes personalmente i bo Partido Nashonal ta para pa ku e funshon di gobernador Hoy dia, ultimamente ki A kai bou di un krítika formal. Nan ta konsider'é un funshon kolonial. Nan ta konsider'é tambe Den Haag bepaalt i ta nos tin ku hasi loke Den Haag ta disidí via dje señora ku ta sinta einan. Boso ta kere ku e sistema di gobernador ei tin ku keda òf nos tin ku wèg e sistema ei? Na mi kuminsá pa bisa ku e hendenan ku tin e opinion ei falta di e konosementu estatal. Pasobra si no nan sa ku Den Haag bepaalt niet, anto ku e gobernador su ròl no ta nada mas den un formashon di gobièrnu ku eigenlijk buska un verkenner, ku nos ta yama un informadó, ku ta papia ku e diferente partidonan pa wak ta kiko ta e issuenan òf terenonan di maneho, nan preokupashonnan. Pa wak si e por haña un mayoria ku por forma un sosten pa un gobièrnu. Si e tantia anto tin e posibel mayoria ei, e informador ta bai mas dip den e eshunan pa wak si ora bo drenta den nan ainda tin akuerdo. Si e logra esei, despues ta bin e repartishon di kartera, despues partidonan por bin ku e personanan ku nan ta pone pa manehá e kartera. Den nos sistema konstitushonal e ta posibel pa bisa ku bo no ta laga gobernador hasi e tarea ei. No ta pone den nos lei konstitushonal ku ta gobernador mester tin e ròl di guia i papia ku e verkenner ei. Ta p'esei bo ta mira ku tin un kabinet hulandes ku a keda formá kaminda nan a hasi Henkamp verkenner, kabinet di Rutte, i nan no a laga La Reina hunga e ròl ei di nombra e informador i konsekuentemente e formador. Ke men, ta p'esei mi ta bisa si t'esei ta e opinion, e opinion ei No ta basá riba e realidat konstitushonal di nos pais, pasobra nos por skohe pa hasiel e otro. E pregunta ta, e ora ei, si bo ke skohe pa hasi e otro. Ke men, si bo ta zundra kolonial, ke tipo e kone, ami ta bisa, ta e kos ku mi ke men di issues, ban wak kiko bèrdat bo konstitushon ta bisa promé si. Pasobra e konstitushon no ta preskribié. Dus ora ei, opviamente, Te ainda e ta nos propio choice pa lag'ele den e man dje gobernadó, anto pa e bai ku e informadó. Awor esei ta e trayekto formal. Awor nos tur sa bon bon ku den polítika semper tin un trayekto formal anto tin un trayekto informal. Pasobra si e gobernador ta aki bezig ku e trayekto formal, anto nos ta lag'é hasié paso nos ta pensa lag'é e gui'é ku e informadó, despues e formadó, ya tur partido ta mas gelijkwaardig. Nada no ta kita partidonan kuater sinku lider polítiko ta bai dal un beter na un restaurant krioyo komiendo nan funchi òf bakiyou, anto ta bisa bon kiko nos ta yega na un akuerdo, anto nan ta traha un akuerdo. Nan ta bai gobernador, nan ta bis'é, Bon tardi señora, nos a bin bisa bo, ata nos a yega na nos mayoria, asina ki nos a parti e e karteranan, anto esaki ta nos kandidatonan ku nos ta manda bai skrin. Ta p'esei semper bo tin un, nunka mi ta lubida un buki di J.J. Vis, e yama Parlement en Politiek. Pasobra bo tin e reglanan konstitushonal formal, pero e poder polítiko no ta seka gobernador, en ta seka informador, en ta den e proseso formal, pero e ta den e boluntat di e partidonan polítiko. Ta einan e poder polítiko ta. Señora Minister, nos tin un pregunta mas pa tardi. Señora, konta ku e problema ku di e pèrmitnan di konstrukshon? E pèrmitnan ku ta sali ku señora no ta na altura di dje, ku ora nan bai kontrolá tin bia e pèrmit no ta válido. Wak, riba su mes pèrmitnan di konstrukshon, meskos ku tereno, ta un problema di hopi aña. Ora ku maya mi promé presentashon, por ehemplo, nan a splika mi ku e promedio di saka tereno ta 22 aña. Ke men tin ta wara 30 aña, tin ta wara por ta tres, pero ta un promedio pa mi inakseptabel. Un otro sifra ku mi a haña ku 60, zestig, por shento di e trabounan di domein ku Rob ta legalisashon. Ke men ta hendenan ku ya sea a okupá tereno ilegal òf si nan no a okupá tereno ilegal, nan a traha riba un tereno ku riba su mes. mes, por ehempel, ta di nan mama òf un tereno ku nan tin legal, nan a trese un pèrmit di konstrukshon. Dus e asuntu di pèrmit ilegal e tin dos aspekto. Un di e tereno, e tereno ta okupashon legal òf ilegal, anto kaba esun di e pèrmit pa e konstrukshon. Anto e ora ei, lokual m'a bisa ta ku nos ta sigui ku e maneho ku ya m'a topa ku un 60% ta trabou di legalisashon, pero pa futuro mi no ke mas pa sigui traha kasnan ilegal. Pero si mester saka tereno aselerá, i tambe bin tin un kampaña di informashon ku Domeinbeheer ta preparando, mester saka tereno aselerá, mester traha kas di pueblo bèk, mester duna, por ehèmpel, nos tin kombersashon ku fondo di penshun pa duna nan tereno pa nan tambe yuda konstruí diferente tipo di kas, ke men bon por stòp un kos sin aya banda balansá ku ta aliviá e situashon. Ora mi bai e asuntu di pèrmit, bo tin e situashonnan ilegal, un 10 mil konstrukshon, ku nos tin ku sigui e trayekto di legalisashon, bo tin nobo ku nos no ke mas. Anto, mi servisionan falta hopi hende. Por ehèmpel, Rob, mester tin 36 hende i tin 17 hende so. Anto, p'esei m'a bai ku un proposishon pa Konseho di Minister, kaminda m'a pidi kooperashon pa e servisionan importante aki di infrastruktura, pa nos ban duna nan prioridat pa buska e hendenan, ta hendenan ku sierto papelnan, pa ban buska nan, pa nan por traha e trabou. Ke men, lokual mi por bisa bo, nos no tin sufisiente hende, pero kosnan ku nos topa, ku hendenan a start nobo, ku kosnan ilegal, nos ta purba atendé nan tur, anto esunnan ku ta te kaba, nos ta purba regulá nan. No ke men ku tur lo haña pèrmit, pasobra tin bia bo ta mira ku un kos ta insigur. Ke men un hende a traha un konstrukshon, pero e konstrukshon ku bon bientu por kai riba dje. E riba un por lag'é keda para. Bo tin ku bisa tende e konstrukshon aki ta peligroso. Pero e ta un situashon ku tin un proyekto tambe ku e servisionan di infrastruktura huntu ku belasting, finansianan ta bezig, kaminda ku e proyekto mene ami ta kalkulá lo bai dura sigur un 4, 5 aña pa bo haal in tur e retraso ku bo tin. Bo no ta bai logr'é di la noche pa la mañana. Nos a yega na final di nos konferensia di prensa. Danki pa boso presensia, minister. Danki tambe. I te siguiente oportunidat.